Lungdam mahmah ei. Topa hoih lua mate. Hih dan in ah ei teng kimu thei maw. Hi na, hih na biakinn uh zong ka it mahmah, nidang a ka kikhopkhopna uh in ah, hih teng ka tun ciang nuam kisa e maw. Hi na, no teng mahmah tawh ka kimuh ciang ka lungdam. Hi na, a masa in ah, hun hong piak itna tawngsam Sia Cin tungah lungdam maw. Tua hi ciang zong Sia Khupte innkuan zong lungdam. Hi na, tuni ka gen ding, a masa in ah, masa bel Mangpau tawh ci ding kici in ah, ahi hang Zopau thu tawh kisai gen ding ahih ciang a, ei Zopau mah tawh zong gen khawm ding e maw. Hi na, a thulu pen, kei ka sin thu pen ei pau i thupitna maw. Hi na, a Mangpau in na gen kik zel ding in ah, a Mangpau bang hi leh, the value of our language. Hi na, a masa in ah, bang hangin i Zopau sin ka hiam? A Mangpau hi leh, why do I work at learning our Zopau, our Zomi language? A hang masa penpen maw, ka pasal tawh ka kimuh ciang, ko tegel ka kingai thei uh ciang a, kiteng ding kici ciang a, a nu le pa tawh zong kiho nuam e maw. Inn lam ah a nu le pa te tawh kiho nuam in ah, tua zong a masa pen e maw. Hi na, tua hi ciang a nihna pen kimuhkhopna tuamtuam, amau lawmte tawh hi zong, sanggamte tawh hi zong kimuh ciang a, amau teng kiho in ah, nuamsa in ah, ei lah a bang teng gen hiam zong kithei lo. Ahi ciang a, thei nuam mahmah e maw. I seihuansana ci ding maw. So, tua kiciang a, tua thei nuam ahih ciang a, tua zong hong hahkatsak e maw. So when I would get together with my husband's family and friends, they would be talking in Zopau, and I wouldn't understand a word that was being said. So I was very curious, and I figured I had to learn the language because I need to know what's going on. I need to know what the jokes are so I can laugh at them, right? So, tua ciamnui khawng kigen le zong maw, a bang hang mi in nui ziahziah cih zong, en i theih loh ciang a i nui ding zong haksa in ah, ei cici om mawk in ah, mite nui ziahziah nuamsa lua, ei pen hi a om in ah, tua nuamsa lo ahih ciang a, tua zong ka kihel nopna maw, mi tawh ka kihel nopna in ah. Tua hi ciang, tua a background khat, ka background khat, themkhat gen leng. Ka nu le ka pa zong minam nih kiteng maw. Ka pa pen US mi in ah, ka nu pen Norway mi ahih ciang a maw. Ka nu bel Norway pan a, a neu a kipan Mangpau sin ahih ciang a, amau bel Mangpau tawh kiho masa zaw in maw. Tua khit ciang amau a kiteng ding uh ciang a, ka pa zong ama i sungte tawh kiho nuam man a, Norway pau sin in ah, tua hi ciang amau zong amau pau tuak a, i bangci dia, a zi a pasal pau a sin uh ahih ciang a maw, amau zong kei a ding etteh huai mahmah e maw. In ah tua zong amau tua dan a hih uh ahih ciang a, kei zong, aw, tua ding mah hi ei, ci ka neu a kipan tua ka muhmuh uh ahih ciang a maw, tua ding mah hi ci in ah, kei zong tua lunggulhna tawh a pau sin hi ing. In ah, no a ding bel a hang tuamtuam om kha ding e maw, pau sin nopna. You guys probably have different reasons why you would want to learn the Zomi language, right? No zong na neu a kipan na zakzak uh ahih ciang a, tua bel baih zaw deuh e maw. You've been hearing it from when you were little, so it's easier for you in that way. But one main reason, I think, is just connection with family, right? For me, when I was growing up, my grandparents spoke Norwegian. We spoke more English in my home, but my mom would speak Norwegian with me because it was important for her that I would understand her language as well. And so I wanted to have a good connection with my grandparents, and so that was an important thing for me to keep up with the language, right? So I could talk with them. Kei zong ka neu lai a, ko bel Mangpau pen, inn ah Mangpau bel themkhat kizang zaw in maw. Ahi hang ka nu pen ka neu a kipan Norway pau tawh hong hopih zel in ah, kei bel u pen ka ciang a ka naute sang a Norway pau siam zaw maw. In ah ka pi le ka pu kiang ah zong hawh thei zel. In ah amau kiang kong hawh ciang a, a Norway pau lah sin kik zel e maw. In ah ka pi le ka pu le ka nu i sanggamte tawh ka kiho theihna zong ka neu a kipan Norway pau zong a sin e maw. In ah tua zong kei, bangci dia ka kiginna nam khat maw. Pasian in zong tua amah hong hehpihna khat maw. Ka neu a kipan tua pau sinna lam zong kei a ding a thupi mahmah e. Ka pi le ka pu tawh ka kiho theihna i ciang a maw. In ah tua ka neu a kipan tua sin ka i ciang a, pasal ka nei ciang a zong ama nu le pa tawh kiho nuam ngiat, zong ka tha hong lawpsak maw. In ah tua ka sin cil a bel kiho thei khol lo in ah, tun bel ka pau thei ciang a kiho thei in ah tua pen nuam mahmah e. In ah tua zong Pasian hehpihna maw, tua ciang tung thei. In ah, so for some of you, you may be thinking about your future and who you will want to marry, and it may be another Zomi person, or it may be someone from another culture. But whoever it is, I hope that you will remember that your own culture is very important as well. The culture you come from is a very valuable thing for you, and you will always find it to be a blessing when you have that behind you as a, or have that beneath you as a sturdy foundation. In ah, tua nu le pa kihona masa in ah tua khit ciang meltheite tawh kizopna maw, mi tawh kimu ciang a tua kiho theihna, gentehna an nek khop ahi zong, meltheite kikaikhopna tuamtuam maw, tua kiho theihna pen, tua dan pau thei ciang a pen nuam e. In ah thei kei le la tua zahpi a nuam lo maw. Nuam bel nuam mah ahi hang tua zahpi hi lo e maw. Tua hi ciang a tua zong, a patna lam pen themkhat hamsa in ah, sin toto le nuam tektek e maw, cihna in ah. Amau zong ka hamphatna tawh ka pasal lam, ama sanggamte, a nu le pa a kipan a sanggamte tawh ama i melthei teng khempeuh pen kei hong it ngiat in ah kei hampha lua e maw. Amau kei hong it ahih ciang a, bangbang ahih ta leh ka pau siam lo lai a zong, bangci dia ka pau thei lo lai a zong maw, hong it in ah kiho thei kei le zong hong nuihsan in ah tua a pau theite khat gensak maw, cih dan in ah, amau hong lungduaina hang zong tampi tak kithei beh e maw. Pawlkhatte pen, bangci dia i khial ciang a bel themkhat veivei hong nuihsan thei om e. A hat a kisa pian ahih ciang a maw. In ah ahi hang, bangci dia, hong zahpihna hi lo e. Tua ahih ciang a amau, i sin laitak a tua dan a thupi e maw. I siam lote, i khialhnate khat in hong zahpih le nuam lo e. Tua ahih ciang a, tua i phawk ding thupi sa ing maw. So when I was starting to learn the language, there were my husband's family and his relatives. They were very patient with me. They were helping me to learn. If I made mistakes, sometimes they would laugh, but they weren't really making fun of me. They were just, like, it was just funny, the mistakes I was making. They weren't, like, ridiculing me. So when I was thinking about that, I realized, you know, that's very important when you're learning a language. So for either way. So if your parents are asking you questions, you know, how do you say that in English? then you can be patient with them. And so for your parents also, they'll be patient with you when you're asking questions. And that's the best way to learn, is when you can help each other, right? So, tua khit teh, a hang khat pen, tua mi tawh kizopna pen thupi mah, tua khit ciang Pasian hang zong, tua zong ka sin nopna maw. Pasian hang ka cih cianga Lai Siangtho sungah, tua tawh kisai a tuamtuam kigen in ah, tua ka lakkhiat khat pen Kolose a lian 3 a neu 11. Tua ahih manin Gentile mi le Jew mi, vun-at mi le vun-at lo mi, khuapi mi le khuaneu mi, sila le sila ahi lo cih bangin a kilamdanna om lo a, Khrih pen mi khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh ah ama bek ahi hi, a cihna maw. Tua khit ciang, Mangpau ah. So in English, Colossians chapter 3, verse 11 says, "In Christ there is not Greek nor Jew, circumcision and uncircumcision, barbarian, Scythian, slave and free, but Christ is all and in all." So I was reminded that that is also an important reason for learning another language. In my case, it's very personal to me because it's about my family. For your case, it's also personal because it's about your family, the family you come from. But in the future, maybe you'll have an opportunity to learn another language, and the skills you've learned from learning your first two languages can be helpful for you there. And every time we can learn something of someone else's language, it helps us to understand people better. And it's part of God's great plan for the world, is that everyone will be saved and one day stand before his throne and praise him in every language. And sometimes we can be a part of that by learning another language, or even just seeing things from another person's perspective. You have a great opportunity here as being in a very multicultural setting, and probably you have people from different countries in your school, and it's an opportunity to get to see other people's perspectives, and learning a language can help us with that as well. Naupangte tung, khangnote tung ka genna khat pen, amau i pau nam tuamtuam i sin theihna pen, bangci dia, Pasian i phawkna khat maw. Pasian in ama deihna pen mihing khempeuh pen Pasian thei ding maw, gupkhiatna ngah ding. Ina tua pen pau nam khempeuh pen khatvei teh vantungah kizang ding e maw. Vantungah pau nam khempeuh tawh Pasian min kiphat ding ahih cianga, tua pau pawlkhatte pen Pasian thei nai lo om e maw. Ina tua nidang cianga, tun a sin khate pen nidang cianga amau zong pau nam tuamtuam a sin kha thei ding zong om thei ding e maw. Mission sem ding ahi zong, ahih kei leh zong hih teng mun mah maw, midang tawh kiho theihna Pasian in hun hong piak thei. Ina i neu lai-a pau khat le nih i sin cianga i golden, tua pau sinna, bangci dia, siamna khat om e maw. Tua khit ciang thupi ka sakna pen Zomite amau a ngeina hoih tampi tak om e. Ina tuate pen i pau tawh zong kizom e maw. Zopau tawh kizom ina, tua ahih cianga amau i gentehna hi, gentehna, pau pawlkhatte pen amau kicinna om zaw, tua lam kicinna om zaw kici thei ven maw. Ina Zopau cianga a kicin nam thupi ka sak mahmah pen mi kizop dan maw, mi koi dan a kinai, gentehna nute sanggamte tua kici, pi le pu kici maw. Ina pate sanggamte pen ni khawng, paneu, papi cih khawng a tuamtuam om e. Tuate pen Mangpau a om khol lo e. Tua tengah pen nute pate sanggamte pen auntie uncle kici ziau e. A tuate zi, a zite pasalte zong bangci dia min tuam zong om lo e maw. Tua ahih cianga tua thupi ka sak mahmah i pen kizop dan le bangci dia, koi dan a kizom cih khawng theisiamna, pen i pau sunga tuate omsa i cianga thupi sa lua e maw. So one thing I think is very great about the Zomi language is that it has special names for different relatives. Like in English, if you have a relative, a sibling of one of your parents, it would be an aunt or an uncle, right? But in Zopau, then there's different names for your mom's side of the family, your dad's side of the family. There's different names for their spouses. And then, so you can tell how you're related to someone by the name that you call them, right? So I think that's a very special part. You know, each language has something that it does really well. And that's one thing that's in the Zomi language that is really, like, well thought out, very detailed. And it talks about how, like, it shows how community is very important, like how you're related to people and how they are connected with your lives can be very important for us. And it's something to remember because not every language has that. And so it's a heritage, being able to keep that part of our language, to understand what that means. It helps us also to have, again, that base for knowing where we come from and seeing the importance of our heritage culture. Because America is called a melting pot. It brings people from many different countries to the US, and they all become Americans, but they don't have to give up their previous culture to do that. They can have that culture as well, and that's one of the great things about living in America, is that there's room for many different cultures. Tua i ngeina hoihte pen ei a ding gam manpha kici ding hiam? Ngeina hoihte maw, ki-itna, tua hi ciang kihuhna, a Mangpau bang hileh community kizop dan maw. Tua hi ciang a thupi penpen hileh Pasian thu i upna maw. Tua pen ei mite lakah kithupisak mahmah e maw. Kikhop pai ding, Pasian min phat ding maw. Kikhop pel lo ding cihte pawl pen thupi mahmah e. Tua pen ei pau i zat ciangah pen ei pau bek hi lo inah tua sung inah ei mite pen Pasian thu thupisak mahmah i ciangah tua pen ken pakta lua e maw. Tua dana i kizop cianga, kizopna om cianga, ei zong bangci dia, i pau tuamtuam i sin cianga maw, mi tawh zong kizopna om zaw, tua hi ciang mi hehpih theihna, empathy kici e. Tua pau nam nih a sinte pen mi kitheisiam zaw kici e. Tua hi ciang nu le pa, pi le pu tawh kiho theihna maw. When you're able to speak several languages, the researchers have found that it makes you more capable of empathy, more capable of understanding other people. It helps you with communication with family, your mother, your father, your grandmother, your grandfather. All of those are people you can speak with when you speak the language. And I have experienced that in my own life as well. And it helps with understanding, like understanding what it's like for someone who just moved here from another country, who doesn't speak the language very well. You have learned what it's like to be a language learner, to learn several languages, and so you can have better understanding for what that's like. Tua dan in ah pau nam nih, nam thum a sinte zong amau a khuak a ding zong hoih zaw kici e. Amau, mipilte in khuak sungah datman namte a zaih uh ciangin pau nam nih a theite pen a khuak sungah sem ziahziah zaw ci e. Amau sungah a khuak uh hat zaw suak ve maw. So when researchers take brain scans of people who are bilingual versus people who only speak one language, they found that bilingual people have much more activity in both their prefrontal cortex and the parietal cortex. And it's actually showing how knowing two languages is very beneficial for your brain as well. It's actually making you smarter. So it may seem like it's a hard thing to do, to speak two languages well, but if you can do it and work through it, it's like exercise. It's making your brain stronger and smarter. Ka sin dan pawlkhatte in thei nuam ahih ciangin tua kei ka zatte themkhat in gen ning ei maw. Ina, kei a masa pen bel Lai Siangtho tawh dictionary tawh maw. Tua tegel zang ina, dictionary bu bel nidang a zang ina, tun app zong om ta e maw. Tongdot a cih app khat om, tua hi ciang ken phone sungah Lai Siangtho YouVersion, Tedim Bible om maw. Tua tegel zang thei. Tua hi ciang naupangte a ding bang Memory Channel a kici YouTube ah tua tengah Zolai hilhnate, tuate zong en thei zel e maw. Tua tengah ngeinate khong, tua hi ciang paunak a tuamtuam, tua tungah zong sin. Ina, tuate, kei le kei ka sin ciang tuate zang ina, ahi hang, kei le kei ka sin ciang ka tel lo tampi om e. Tua hi ciangin, a tamzaw bel ka tel lo ciangin ka pasal tungah dong pahpah. Ina, aman zong lungduai taka tua kei thei lote ka thei dinga ong gen ina, ama ong huhna bekah hizah a pau thei hi ngen maw. Ina, tua hi ciangin ei nu le pate hi zong, tate hi zong pau, ei teng, ei innkuan sungah pau kisin thei e maw. Nu le pate in Mangpau a thei nop teng tate kiang dong thei, tate zong ei pau a thei nopte, thei nop teng a nu le pa kiang dong thei maw. So we can use our family connections to learn a language. I have asked my husband so many questions about how the language works. And because he is so patient, he answered so many questions for me. And I just want to encourage you that it's okay to ask your parents, like, "How do I say this?" or "What does this mean?" And it's also okay for your parents to ask you, "What is this in English? How do you say that?" It's really okay to have family teach each other languages, right? It can be a good hobby to work on together if you want. So I used the Bible, I used a dictionary. There are several apps. The YouVersion Bible app has the Tedim Bible in it. I also use the Tongdot app for dictionary, and there's books available as well, but mostly the best way for learning a language is just to use it a lot. Pau khawng i sin nop ciangin hun themkhat piak kul. Ka cih ciangin, ni khat a tua, nai tua zah i piak kul cih dan sang, hun pia zel ding e maw. Nisimin hih pahpah kul cih dan a i zat kei le bei. No zong pawlkhatte in sin kha ding e maw, gentehna pawlkhatte Malaysia om lai, Malay pau pen thei ina, pau ziahziah thei ina, hih tengah na zat lo sawt ciangin bang bei kik e maw. Cih dan ina, kei zong nidang a ka nu kiangah French pau maw, Pintet pau sin ina, tun ka zat lohna sawt lua ahih ciangin kei zong mangngilh e. Cih dan ina, i pau pen i zatzat kei le bei ahih ciangin maw. Tua ahih ciangin, I just want to encourage you guys that the knowledge that you have of languages is kind of like a muscle, and it needs to be exercised. So you don't have to say, "Okay, I'm gonna use 3 hours every day." That's probably not realistic. But if you just practice at different chances you have, you know, talking with your parents, talking with friends, you can have it be like a game that you play with your friends, see how many words you can come up with, or something like that. But just like it's a muscle, I used to be able to speak some French, but because I haven't spoken it in a long time, I've forgotten it. So your language is very useful, but it needs to be maintained, just like any kind of gains that you have, whether it's skills in school or math or exercise or whatever. You know, if you forget to use it, then it kind of goes away, but you're able to regain it after a while if you practice. So, lungdam mahmah ei maw, kei ka gen nop teng tua teng hi na, lungdam.